nomu-nomu. Borunami. Manomu-nomu hula-hulata. Lunga. Kaya nakin borui. Sianan. Lihat dua hula-hulai. Ima tomu-tomu hamu. Para musik nabi. Gabe mang gabe. Gabe mang kau dapat nomu-nomu na. Kita akan barang-barang kita perlu untuk jadi badan. Baru beri. Jalan. Lanjut.
Putri hitam kerajaan Nabi Raja Duala. Berberes. Sudah udah naik berberes. Asal korbannya apa sudah? Sudah, esok lagi. Jadi malatama rumah kami yang kageleng mo. Babuana so abulu na sinuatok ko Tuhan. Manangahulik-huling na dilang ngopon. Akaraja nami. Dia kapabenan nami. Mula tupe hola tanga marso babu di pasahat kami Tuhan mo kahululan nami. Sidohonon nami lehele nami akaraja nami. Las maroh na macaloh kami. Jala pohol kamu maka bersebobon nami dah tulang dak. Gabi. Ala ni mamang dihita parkotsi nami. Hita selalu nak kapil parinyo nak kahula-hula taon. Asara pa udur hita. Gabi. Maniu marsoba tu kahula-hula taon. Asa beda mga mang godang naman sikop tu si tortoran nami. Ba namang parmusik nami. Dari sini dulu.
Di pinopar di denangon. Nuk asabedama kan no godanga. Colo hudo asabedama. Nuk silungan nok. Jongjok kita anak do boru anak di son. Isiu-siu nyo nakahululot to. Nuk silung yan non. Torohita. Mga peho nakatangata tuka kagalekta. Sada godanga. Nunga. Atatu si. Torohang boru. Isi pangulo nakigan di si. Hono kan? Oke. Amang parmusit namin. Gabi amang Naing gabi. marsisiu kan mahami. Anak do boru di baga sa tikyon. Badama nga mang godak si tortoran namin. Asa siu kami hula-hula namin yun. Manang anak namin yun siya geleng namin yun. Badama nga mang. Ano ba? Wala di dia boru. Iya, iso. Siu.
temadi hamo parbusik nami. Nang dihita ka na marhamaranggi na marhula-hula buru di bagasatik yo. Kalau may mga katiwaan sabi ka mga imaw liani.
Iya ada ketek-ketek. Roa kahela guru bere liberan. Awang permusik nami. Asasa nauli asasa nading katua kageleng yo. Gudang sabi-sabi pohol-poholi.
Diboru, dibere do ibebere. Tuksong ipe pohol-pohol nami tuhamuna, mangidumahami itu tuhatate. Asa gabir ni dairi matu nuwan itu.
nami si Tohang. Asabain jolo godak sobay.